Manga inandi tameka notundi onda hala okupula ngele opu na ngu e na epulo okuza mochilongwa cha za ko nenge mukeshiike. Ee Tommy? Ye Floa-Lina, ondi na epulo kombinga yuuchenge. Onde shi tseya nawa kutya ngweye omukriste. Pamwe oto vulu ngaa okuuvitha ndje ko. Epulo lyandje olyo ndyoka kutya opena eyooloko pokati komulumentu nomukiintu? Nenge ano kape na sha? Well, ndyoka epulo ewanawa Tommy, shaashi otuli muuyuni wa ngwangwana, wuna aantu haya ndopa okudhilaadhila. Natu taleni utale okuza petameko lyeshito lyuuyuni, Kalunga okwa shita omulumentu nomukiintu. Ina shita aalumentu ye li yaali nenge aakiintu ye li yaali opo ye ete po ofamili. Aawe. Owu uvite ko Tommy? Shoka oshoshili Efulou. Otu na okwiilonga oshilongwa kungoka e li omugandji gomayele agehe. Ashike monena otu na aalumentu tayi iyithana kutya yo aakulukadhi, naakulukadhi tayi ihumbata onga aalumentu. Yo nduno taye shi ithana kutya eshito lyaKalunga, taya ti kutya anuwa kape na eyooloko pokati komulumentu nomukiintu. Shoka Obabiliona lya ngwangwana Tommy. Kalunga ke na esiku a ye ompinge nohapu ye. Sho osho tu na okuyeleka iinima ayihe nohapu yaKalunga. Omathikameno getu oge na okukala ohapu yaKalunga opo twaa pukithweni. Ngele oshinima oshi li ompinge nOmbiimbeli, nena osha yela kutya inashi za kuTate Kalunga, osha za kuSatana. MOmbiimbeli kamu na nando eutho limwe tali yambeke aalumentu ye li yaali nenge aakiintu ye li yaali ye ete po ofamili. Sho nokuli itashi tsuwa. Shoka oshe etitha omadhiladhilo yefulou. Kalunga okwa ti, Valathaneni ne mu indjipale nokuuvitha evi alihe. Li tuleni mepangelo lyeni. Genesis ontopola yotango okashona okatimilongombali nahetatu. Iyaloo, paife oto dhiladhila mumati gwandje, omulumentu nomulumentu otaya indjipala ngiini? Ano shika oshi li nale ompinge nohapu yaKalunga. Kalunga okwa ti, Ongame Omuwa, ihandi lunduluka. Malaki ontopola ontitatu okashona okatihamano. Kalunga okwa shiti omukiintu a kale omukwatheli gomulumentu. Konima sho ya yono, omulumentu okwa li a pewa a longe nomaziguze opo a mone iipalutha. Nomukiintu okwa pewa egeelo e ete po okanona nuuwehame nota kala kohi yepangelo lyomusamane gwe. Paife ondi uvite ko nkene aantu taya nu moshitenga shuulunde waBabliona. Opu na uukwashike kokantu wu li uwali, nope na eyooloko pokati kalyo enenenene. Eheno Tommy, nuuyuni owa dhimbulula eyooloko ndyoka. Ngele owa tala muuyuni omu na omaudhano gaalumentu nogaakiintu. Ihaye wu ngwanda mumwe, ope na iinima yoshimati niinima yoshikiintu. Mopaife uuyuni otawu kambadhala okwiidhimbika oshinima shika, tawu kambadhala okutula iinima mumwe, mala itashi longo nee kaa. Kashi na esiku shi longe, nando oya kambadhale. Ondi wete ko paife Efulo oya tameke nuuthikepamwe ye Kalunga a ti omulumentu na pangele omukiintu gwe. Taye ya komagwithomo gomapunda paife okeehombo dhomachenge ye Kalunga a ti nayi indjipale. Pandula meme goye na tate goye ando ngoye ku po mpaka. Otu na okwiipuleni kutya, aakuluntu yetu ando kwa li ya hogolola okukala omachenge ando tseni inatu valweni. Shaashi omulumentu nomukiintu oye na okuya pamwe opo ye ete po okanona. Ano ombuto oyi na okukunwa opo okanona ke ye po. Shoka osha etitha nge ndi dhiladhile kutya okukala echenge oko okwiihola mwene. Eheno, shaashi nge owi ipula, uuchenge otau shumitha ngiini komeho oluvalo? Sha hala okutya oluvalo ohalu shulilike mungweye. Ano lombwela nge kutya uuchenge otau kwathele ngiini uuntu wopantu? Itachi tshiwa iinima ya tya ngiino yi kale ya za kuTate Kalunga, shaashi oyi li ompinge nohapu yaTate Kalunga. Ano ohapu yaKalunga ndji tayi ti, Valathaneni, ne mu indjipale, ne mu uvithe evi. Nonatango uuchenge olimwe lwomomatompelo ngoka Tate Kalunga a shanagula po Sodom naGomorra. Nokwa ti kutya mboka haya longo iilonga ya fa mpaka ngele inaya itedhulula itaya thigulula uuhamba waTate Kalunga. Shika ochi li serious. Uuna oshigwana sha yi kokule naTate Kalunga, otashi kwatwa ko kokahalu kasho. Otashi dhimbwa omautho gaTate Kalunga, ndele tashi kala olukalwa lwoomhudhuli, moka eedemoni dha tungila. Nena ombepo yaTate Kalunga otayi kuthwa mo mokati koshigwana sha tya ngaaka. Onda lesha naanaa kutya osho tashi ka ningwa muBabiliona. Membo lyEhololo, ontopolwa ontimulongo nahetatu. Eheno, iilongo yetu monena mokuhaashiyo kashona nakashona otaa pitikile moshigwana iinima mbyoka Tate Kalunga e yi tinda. Oyo oye li taa tindi Tate Kalunga, yo taya tambula ko eempango dhopantu dhi kale dhi li mokati kawo. Ano otse otwe tshi tseyeni kutya, alushe uuna oshigwana sha tindi Tate Kalunga, nena osho otashi kana. Iihuna nekuyunguto otayi gwile koshigwana shoka. Osho lela Efulou. Noho owa tseya kutya otaya ka tula ombedhi yomahepeko gawo niinima mbyoka tayi holoka muuyuni maantu mboka taya hogolola okulandula Jesus, mboka inaaya hala okulandula eempango dhawo. Shaashi yo oye li kaye na uuyelele, molwokahalu kawo oyi iwete ye li mondjila. Osho lela, shaashi Satana okwa luudhika omadhiladhilo gawo. Otundi yandje oya pwa ko, paife ethimbo lyandje lyokuya. Ashike tshi tseyeni kutya Kalunga oku hole keshe gumwe. Nomachenge wo, oku tondike iilonga yuulunde wawo. Ina hala nando ogumwe a ka kane. Ashike okwa hala ngeno aantu ayeshe yi itedhulule yo ye mu tseye. Ocha yela? Ocha yela. Omukuluntu gosikola oku li pocheelo. Eewa, onda pandula, natu imoneni motundi tayi landula. Ye Floa Alina, ongoye gumwe gomaalongi dhingi posikola yetu. Ondu uva shiwa ito longo aanasikola yondondo ntiyali nena. Ndele onde shi mona kutya ito kaleke po eempango dhosikola ndjika. Meme omukuluntusikola, okwa yi kaandi longo aanona oshili kombinga yuuchenge. Owe shi tseya nawa kutya ngame Omukriste. Itandi vulu okulonga uunona mbuka kawu na shi wa ninga iinima mbyoka tayi vulu okushanagula po onakuyiwa yawo. Kaleka eitaalo lyoye lopakriste paungweye mwene. Longa shoka shi li momulandu gwetu. Otu na oku ku tidha ngele ito longo tashi tsu kumwe nonkalathano yoLGBTQ. Aanasikola mboka oye na emanguluko okuhogolola uukwashikekokantu wawo. Ino ya lombwela nande kutya Kalunga okwa shita omulumentu nomukiintu. Onda tokola oku ya longa sha yooloka ko kushoka meme omukuluntusikola. Owe shi tseya lela nawa kutya shi to lombwele ndje kashi shi shoshili. Omolwashike wa hala nda fundja kaanona mboka? Oshili naye shi longwe, opo nduno yo taya ningi omatokolo gawo kuyo yene. Aantu ne otamu kosho omadhiladhilo gaanona, notamu ya kutha ompito yokutseya oshili. Okuninga uuchenge kashi shi oshinima shi li nawa. Okuninga echenge okuya ompinge naTate Kalunga. Oto lundilile ndje okukosha omadhiladhilo gaanona, nochikwawo hangaye nda tota po eempango. Ngaye otandi dhi landula molwokukaleka po ombili. Onda mona naanaa komalungula goye, alushe oho tula ko ike iinima mbyoka yi li ompinge naashoka sha pandika nocha tambulwa ko koshigwana. Kaleka omuthigululwakalo goye kungweye mwene, ino gu thiminikila maantu. Nangame Omukriste, ndele onda simaneka ike yakwetu. Kandi na esiku ndi longe uusodomi mbo, nenge ndi ye ompinge nomaiyuvo gandje, nenge ndi idhimbike oshili. Noshikwawo itandi kambadhala okuthiminika omuntu a landule eitaalo lyandje, ashike andi ya londodhike kuupyakadhi. Kashi shi oshimbuluma okulombwela yakwetu ontseyo yandje, nenge hacho meme mukuluntusikola? Kashi shi oshikando shotango, oshitiyali, oshititatu nenge oshitine nde ku ithana mombelewa yange andi ti ino longa aanasikola kombinga yOmbiibeli nenge ompinge nuushenge. Ashike iho pulakene. Well, paife andi ku tumine komutumba gosikola gu ka tokole okukala koye koposikola mpaka. Pamwe twi ilongo oshilongwa ngo nde ku gandja kuwo. Nachi ningwe, shaashi ngaye itandi shulitha po okulombwela yakwetu ochili, nenge oku ya ulukila ondjila yaJesus Kristus. Achi kala okukala ndi ihole ngaye mwene, nenge ndi mwiinayi, okukala nda lya iikulya iiwanawa ndele andi yi tindile yakwetu. Itandi vulu okuninga ngawo. Ye Floa Alina, inda wu ye kombelewa yoye ngoye wu ka tegele wu tale shi to ningilwa. Ye Floa Alina, ote ku ithana tu uve ombinga yehokololo lyoye. Oshoshili sho haku ti kutya owa tinda okulonga uunona kombinga yuushenge? Eheno, osho lela, shaashi oshi li ompinge nOmbiibeli. Ok, osikola oya lopota kutya otwa ithana elandulathano epe lyokulonga uushenge li li epukitho. Eheno, osho oshili, kutya nokuli nde shi tala ko tashi ngwangwaneke sho tashi shanagula po onakuyiwa yomaluvalo getu. Kutya nokuli oshi li ompinge nompangela ndjoka ya tulwa po kuTate Kalunga kombinga yondjokana. Oshili na owe shi tseya kutya osikola otayi vulu oku ku tidha? Ano inayi pumbwa aalongi taya vulu okukaleka po ombili nakehe gumwe ye ku fa. Onda kala nale nda tegelela oshinima sha fa mpaka. Omukuluntusikola okwa lombwela nge nale. Wutya nokuli okwa lombwela ndje kutya omutumba gosikola ogo tagu ka tokola onakuyiwa yandje. Ashike konima yaashoka natango onda hogolola oku ya longa omulandu gOmbiimbeli. Eewa ano. Ano opena olopota ya za keembelewa dhopombanda tayi ti owa mangululwa mo miilonga yoye. Ondi shi shi kutya shika osha endelela mala otayi pula elongelokumwe lyoye moshinima shika. Kape na uupyakadhi. Eewa tangi evulo Alina kelongelokumwe lyoye esiku nali ku endele nawa. Onda za ko nda laata nena kiilonga mumwandje. Lala po nawa mukadhona gwandje ino dhimbwa okugalikana ee. Eewa meme, mala chatulika a fa a sa oluhodhi. Ondi iyuvite nda fa nda vulwa kachona. Inga tu popya ngula. Tangi unene shi wuna ndje komwenyo. Ashike meme oweya wa laata kandi lwete wu uvite nawa. Please lombwelange meme kutya ochikwatye. Ndele owuchi ndje nawa. Eewa mukadhona gwandje. Osikola oya tidha ndje shaashi nda tinda okulonga aanasikola kombinga yuuchenge. Owuchi kutya ochi li ompinge neitaalo lyetu? Ano inandi hala okunyateka omadhiladhilo guunona mboka uuchona. Onda li nee ndi ithanwa komutumba gosikola opo gu pulaapule ndje. Cho osho nee wu wete mumwandje nde ya kegumbo nda laata nena. Shika kashi shi oshiwanawa meme, paife atu ka futa olendinga yetu natse noshowo iinakugwanithwa yetu ayihe. Otwi ikwatelela ike mondjambi yoye meme, paife atu ka hupa ngiini, atu ningi ngiini? Ino tila mumwandje, Kalunga ote tu palutha. Ite tu etha. Kukehe oshinima tashi holoka opena elalakano lyasho. Lala po nawa mumwandje, ayihe otayi kala nawa. Onduuva kuudhigu woye sister Alina. Jesus okwe tu lombwela ta ti, muye otatu kala tu na ombili, ashike muuyuni otatu kala tu neni omatidhagano. Ino teka omukumo mukadhona gwandje. Tsikila nokukondjela ochili. Tango unene pastori, shika ocha pumbwathana okutsaathana omukumo ongaakriste uuna tatu yi momahepeko nomomaudhigu gi ili nogi ili. Ombiimbeli oya ti muPita gotango ontopolwa ontintatu okatyo okatimulongo nane kutya, Nongele omu na okwaadhikwa komahepeko sho hamu longo shoka shu uka, one aanelago. Inamu tila aantu ne mu kale mwa piyagana. Ndika olyo etsomukumo lyetu Aakriste. Pita gotango ntopolo nokatono kotango otaku tiwa kutya naKristus osho ehamekwa palutu, natse wo osho tatu ikumike nelalakano ndika. Oshoka ngoka te ehamekwa ote etha uulunde. Ondjila yUukriste ondjila ya thinana, yi na omashongo ogendji. Ashike ondjila yimwe yu udha ombili muJesus Kristus. Tyakamike wa kola meitaalo lyoye, ngoye to kala othika mwaashoka we shi tseya kutya oshi li mondjila. Oshoka ngele owa tseya okulonga uuwanawa ndele oto longo uuwinayi, Ocho ondjo koshipala shaTate Kalunga. Ocho lela, ashike monena okahalu kiimaliwa oka pita aantu komesho. Otayi ilanditha po. Shika wo nasho sha yelekwa nawa mOmbiibeli kutya okahalu kiimaliwa oko omidhi dhuuwinayi awushe. Monena aantu otaya landitha po omaiuvo gawo noshili ndjoka ye yi tseya molwoshimaliwa. Yamwe otaya kambadhala okwiipopila niitya yopaumwene yo taya pilamene Ombiibeli shi tayi ya lombwele. Ano ngaashi Omuwa e tu tsu omukumo kutya inatu itsikeni iimpwiyu, natu gandjeni ayihe miikaha yaTate Kalunga. Kalunga na hambelelwe. Ino etha nando omuntu e ku pukithe, oshoka oto kana. Kalunga ke na esiku a ye ompinge nohapu ye nenge a tompathane nayo. Sho a ti kutya ino galikana iihongomwa, otwi ipula to ti ote ku nyanyukilwa to ningi oshihongomwa chethano lye e to shi tula komeho gongeleka to shi inyongamene. Aawe, hasho. Ine shi nyanyukilwa. Shika oSatana e shi eta po. A hala okuninga aantu ya yone kuTate Kalunga. Ngele otwe shi tseyeni shika, atu dhiladhileni kutya Kalunga okwa lombwela Aaisraeli ta ti. Hokanathaneni, mu vale aanona. Hokanitheni aana yeni, opo ya vale aanona. Omu na okwiindjipala, mu ninge oyendji, hakushonopala. Jeremia ontopolwa 29 okatyo okatihamano. Paife omwa hala okutya natango ota ti omulumentu na hokane omulumentu omukwawo? Ahawe, hasho. Kalunga ketu ke shi Kalunga kengwangwano. Engwangwano olye etwa po kuSatana, ano natu kotokeni twaa gwile momamakelo.